Ibigori, imyumbati ntiyari bwazeko. Ibigori dutemvye uku, nta kintu na kimwe tukurokoye muri iyi mirima. Ibigori, ibijumbu, imyumbati, ibiharage vyose dutemvye uku. Abarimyi bamwe bamwe bo ku mitumba ya Bibare na Rushubi, zone Rushubi, komine Isare, intara ya Bujumbura, bafise agahinda kubera uruvura rwinshi ruvanze n'urubura rwinshi rwononye imirima yabo. Urwo ruvura rukaba rwaguye ku muhingamo wo kuri uyu wa gatandatu, igenekerezo rya 17 Nzero umwaka w'2026. Bamwe mu benegihugu twasanze bariko baregeranya ibisigarira ngo baje kubigaburira ibitungwa, basavye ababishoboye bose na leta ko bobagarukirako. Aha twebwe urabona twahomvye rwose, twari twarimye ibigori n'ubwishaza, vyose vyakozwe n'urubura n'agasombe ntituzosubira kurya. Urabona ibiterwa bisigaye ari inkokore, nta kintu na kimwe tuzorya ngaha. Twasaba rero yuko leta nkozi yodutabara ikadufasha, ikaraba ikintu yodufasha, iduha akabuto, iduha agaki, ivyo yoduha leta nkozi niyo ibizi. Urabona ko twebwe aha turagize inzara nyinshi cane, inzara nyinshi we, twarya akagori, twurira akumbati, agasombe, vyose urabona ko bigiriye rimwe. Aha twebwe inzara igiye kudutemvya mu bana. Ntiyari bwazeko. N'imizi gusa ntiyari bwazeko. Ryari itongo rya leta aha twakota. Rimwe mu kwezi kw'indwi niho twahora dutanga amahera. Nk'ubu nayatanze mu kw'indwi, ubu nzosubira gutanga ayandi mu kw'indwi ata kintu nsoromye. Twosaba yuko bodufasha tugasubira kurima ata mahera dusubiye gutanga, kuko twahomvye, nta kintu na kimwe twasoromye. Si imyumbati, si ibijumbu, si ibigori, vyose ivyo twarima vyose. Mu ntwaro muri komine Isare bakaba bakiriko barakora icegeranyo c'ivyononekaye. Tubiyage Media, ruremesha miryango, komera ramba, tsimbatara, amahoro kuri twese, muteramishi.